Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Mila Ari Kristianti dari Madiun. Ketika aku pulang dari KL, batuk terus menerus, nggak berhenti. Dan di situ aku udah coba usaha ke dokter, minum obat, berbagai macam yang diresepin sama dokter. Ternyata batuk aku nggak sembuh-sembuh. Ternyata batuk ini sampai ke asam lambung. Jadi asamnya naik, akhirnya menyebabkan batuk ini terus-menerus ketika waktu tidur malam hari. Saya juga udah ke THT nih ya. Waktu saya ke dokter, ke THT, dikasih obat lagi. Ternyata juga nggak mempan. Kemudian waktu pertama kali nyobain Fitsol, yang saya rasakan adalah telinga saya tuh berdenging sekitar 15 menitan lah. Habis gitu rasanya mulai nyaman. Alhamdulillah luar biasanya adalah batuk saya yang dari perjalanan Madiun ke Ponorogo itu udah nggak nyikil ya. Kalau kita ngomong orang Madiun tuh nggak terus menerus. Akhirnya saya memutuskan untuk konsumsi Fitsol, berlangsung 3 minggu batuk yang saya derita tadi, dan alhamdulillah sekarang sembuh. Bahkan 1 minggu setelah ke dokter saya disuruh kontrol. Saya di WA, kok nggak kontrol? Saya jawab, udah sembuh dok. Loh iya, minum apa? Minum Fitsol. Saya mau thank you banget ya sama Fitsol, produk yang luar biasa dari Swiss ini, top Marco Top. Badan saya tambah fit, dan yang pasti asam lambung saya sembuh, dan saya bebas dari obat-obatan yang bisa merugikan kesehatan saya juga nih. Thank you Fitsol.